Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешӗмсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн хыпарӗсем ҫапларах. Чӑваш Енре пурӑнакан вӑрҫӑ ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне патшалӑх наградисем кӗтеҫҫӗ. Аптекӑсенче эмел хакӗ ӳсмен-и? Ҫакна пӗлме тӗрӗслевҫӗсем Шупашкарта рейда тухрӗҫ. Сӑр юханшывӗ тӑрӑхӗнче саккуна пӑсса пулӑ тытакансемпе кӗрешмешкӗн кар тӑнӑ, ҫав шутра журналистсем те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑларнӑ юбилей медальне тивӗҫлӗ ҫынсен списокне ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ юбилей медалӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ҫынсене тата инвалидсене, тыл ӗҫченӗсене, фашизм чуралӑхӗнче пулнӑ ҫул ҫитменнисене наградӑлаҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре ҫак йыша 24 пин ҫын ытла кӗрет. Медале Раҫҫей Президенчӗ ячӗпе чаплӑ лару-тӑрура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ, хуласемпе районсен ертӳҫисем ҫитес нарӑс уйӑхӗнче пама тытӑнаҫҫӗ. Паян Раҫҫей пичечӗн кунӗ. Шӑпах ҫак кун 1703 ҫулта пӗрремӗш вырӑс хаҫачӗ «Ведомости» кун ҫути курнӑ. 1905 ҫулхи кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче вара чӑвашсен «Хыпар» хаҫачӗ тухма пуҫланӑ. Ҫавна май ҫитес шӑматкун пичет кунне паллӑ тӑватпӑр. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, чи пултаруллисем кӑҫал та республикӑри журналистсен премисене, патшалӑх наградисене тивӗҫӗҫ. Лавккасенче хаксем ӳсме тытӑнсан аптекӑра та ҫавнашкал лару-тӑру пуласран халӑх пӑшӑрханма пуҫларӗ. Хаксене унчченхи шайра сыхласа хӑварма май пур-и тата ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансемшӗн дефицит пулмӗ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчеве тухрӗ. Чирлесен ҫын чи малтанах тухтӑр патне пулӑшу ыйтма каять. Ун патӗнчен тухсан ҫул яланах аптека урлӑ выртать. Сывалма эмел туяннӑ чухне вара пире икӗ япала интереслентерет, унӑн пахалӑхӗ тата хакӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ячӗпе паллӑ тата ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ эмелсем хаклӑрах, тӑван ҫӗршывра кӑларнисем йӳнӗрех. Сывлӑх сыхлав министерство ӗҫченӗсем волонтерсем пулӑшнипе аптекӑсенчи хаксене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Финанс тытӑмӗнчи йывӑр лару-тӑрӑва пула иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсен хакӗсем кӑштах ӳснӗччӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, эмел хакӗсене ҫулталӑкра пӗр хутчен палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе нимӗнле улшӑнусем те пулса иртмен, хаксем пӗлтӗрхи пекех. Пурӗ пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсен йышне сакӑр ҫӗре яхӑн эмел кӗрет. Вӗсен шутӗнче хаклӑ йышши, сайра хутчен тӗл пулакан чирсене сиплемелли им-ҫамсем те пур. Препаратсен хакне вара патшалӑх сӑнасах тӑрать. Вӗсене пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе мониторинг ирттерни те питӗ паха. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе паянхи куна пирӗн республикӑра 80 пине яхӑн ҫын ҫӑмӑллӑхпа усӑ курать. Лару-тӑру савӑнтармасть пулин те хальлӗхе препаратсем ҫителӗклӗ. Льготниксемшӗн эпир лекарствӑсем, эмелсем уже илсе хунӑ. Пирӗн складра пурте 15 ҫул валли ҫителӗклӗ. Эпир шутлатӑпӑр, вӗсен валли пурте пур. Ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем валли пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсем запасра пур. Вӗсем ҫур ҫула е ҫулталӑка ҫитеҫҫӗ. Анчах та малалла мӗн тумалла? Хальлӗхе ку енӗпе специалистсем пур енлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр препаратсене Раҫҫейре кӑларнипе улӑштарӗҫ. Ку чухне вӗсем ют ҫӗршывран кӳрсе килнисенчен те чылай тухӑҫлӑрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Хаксем Ҫӗнӗ ҫулта мӗн чухлӗ ҫӳллӗ кармашнине паян Шупашкар пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева тата Антон Ковалевпа Владимир Карпов хула депутачӗсем виҫӗ пасара ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа сахӑр 60%, кӗрпе салма 34%, пахча ҫимӗҫ, ҫав шутра ҫӗрулми, ҫӑнӑх, ҫу 5% ытла ӳснӗ. Тӑвар, ҫӑкӑр, булкисем, чей, кофе, аш-какай 15 процента яхӑн хакланнӑ. Шупашкарта пурӑнакансем хаксем ҫӳлелле кармашнине сиснӗ, анчах та кӗсьене ытлашши ҫаратмасть-ха, тӳсме пулать теҫҫӗ. Уйрӑмах хамӑр тӑрӑхри тавара вӗсем лавкка сентрисем ҫинче тимлӗ сӑнама пуҫланӑ. Федераци сетӗсенче те чӑваш сечӗсем ыттисенчен йӳнерех пулнишӗн кӑмӑллӑ. Пасарти хаксене илес пулсан лару-тӑру расна. Вӑрнар сечӗ 2% ҫурӑлли 36 тенкӗ, икӗ уйӑх каялла 3 тенкӗ йӳнерех пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Етӗрнесен 41 тенкӗне ҫитнӗ. Ҫӑмарта хакӗ ӳснипе халӑх кӑмӑлсӑр. Пӗр теҫеткешӗн 50-60 тенкӗ ытла кӑларса памалла. Унччен маларах вӑл 30 тенкӗ ытларах тӑни хальхи вӑхӑтра тутлӑ тӗлӗк пек аса килет теҫҫӗ туянакансем. Паянхи тӗрӗслев хыҫҫӑн калама пулать, хаксем ытлашши ӳссех кайман. Вӗсем пӗр пек тытӑнса тӑрасса шанатпӑр. Эпир хамӑр енчен ҫакна асӑрхасах тӑратпӑр. Сысна, ӗне какайӗн тачӑкине ҫуллӑ татӑкне кура хакӗ те урӑхла. Ҫӗрпӳсем тачака какайшӑн 220 тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Паллах, калаҫса татӑлсан кӑштах чакараҫҫӗ те. Кӑкӑр ашӗ 100 тенкӗ хакланнӑ, халӗ 280 тенкӗ ытла. Пӗтӗмӗшле вара аш-какай хакӗ ӳсмен. Ҫӗнӗ ҫулчченхи уяв умӗнхи пекех. Ҫӗрулми, кишӗр, сухан, купӑста тата ытти пахча ҫимӗҫе вара круттӑм илсен аванрах. Ун пек ҫемье бюджетне самай перекетлеме пулать. Марисен ҫӗрулмине юратакансем килограмшӑн 30 тенкӗ кӑларса пама та шеллемеҫҫӗ. Муркашсенне вара 25 тенкӗпе илме пулать. Купӑста 30 тенкӗрен хаклӑ мар, уявччен 23 тенкӗ туянма ирӗк пур. Сахӑр 44 тенкӗ тӑрать. Ытларах Волгоград суханне туянаҫҫӗ. Сутуҫсем пахча ҫимӗҫ хакӗ ӳснине ӑна упрамалли вырӑншӑн тӑкакланнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Ҫӗнӗ ҫул каникулӗ вӑхӑтӗнче Шупашкарти тӑвайкки ҫинчен ярӑнса пӗр ача йывӑр аманнӑ. Кун пирки Алла Самойлова министр эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Ҫунапа ӑҫта ярӑнма юрать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчев ҫакна. Хӗлле пушӑ вӑхӑтра тӑвайкки ҫинче е йӗлтӗр сырса ирттерни кӑмӑла та ҫӗклет, сывлӑха та ҫирӗплетет. Хӑйне евӗр ҫунашкапа, тюбингпа ярӑнма вара кӗҫӗннисем ҫеҫ мар, аслисем те килӗштереҫҫӗ. Яка тӗплӗ ҫаврака ҫунашка тӑвайкки тӑрӑх хӑвӑрт тата сиктермесӗр шуса анать. Анчах ку айккинчен пӑхсан ҫеҫ ҫакӑн пек курӑнать. Кашни ҫулах тюбингпа ярӑнса аманакансем йышлӑ. Акӑ республикӑри ача-пӑча больницине ҫеҫ иртнӗ каникул вӑхӑтӗнче тӑвайкки ҫинчен ярӑнса аманнӑ пилӗк ҫын лекнӗ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, йӗлтӗрпе е конькипе ярӑннӑ чухне те аманма пулать. Анчах тюбингпа уйрӑмах йывӑр сурансем илес хӑрушлӑх пур. Ҫакӑ ҫемҫе ҫунашкапа пачах ярӑнмалла маррине пӗлтермест, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫеҫ пӑхӑнмалла. Кирек мӗнле ҫунашкапа та ятарлӑ трасса ҫинче ҫеҫ ярӑнмалла. Шупашкарта ун пеккисем пиллӗк. Шупашкар пилӗк ҫул тултарнине халалланӑ паркра, Анне палӑкӗ айккинче, ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхӗн ҫурчӗ патӗнче, Лакрей вӑрманӗнче тата Сосновка поселокӗнче. Тӑвайкки ҫинче трамплинсем пулмалла мар, тюбинг ҫине шаларах ларма тӑрӑшмалла, урасем ҫӗре лекмелле мар, икӗ енчен ҫирӗп тытӑнмалла. Темиҫе ҫунашкана ҫыхӑнтарма юрамасть, тӑвайкки ҫинчен пӗр-пӗрин хыҫҫӑн анмалла мар. Хӗлле пулӑ тытма юратакансем тимлӗхе ҫухатса автомашинӑпах пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май вӑл ҫӳхелсе пырасса тӳрех куҫ кӗрет. Ҫавӑнпа МЧСӑн ӗҫченӗсем тимлӗхе ӳстереҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе Урга юханшывӗ ҫинче рейд йӗркелерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле тӗрӗслеве пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Ҫак вӑхӑтра яланхи пекех Урга юханшывӗ ҫывӑхӗнче чӑн-чӑн аншлаг. Хальлӗхе вара унта ҫак ҫулпа ҫеҫ ҫитме пулать. Кукӑр-макӑр тата чӑнкӑ ҫавра ҫула никам та тытса чармасть. Кунсерен кунта ҫӗре яхӑн пулӑҫ килсе ҫитет. Вӗсем вара чи малтанах саккуна пӑсаҫҫӗ. Урга юханшывӗ сыхлав зонине кӗрет. Ҫавӑнпа та кунта автомашинӑпа кӗме юрамасть. Пӑр хулӑнӑшӗ автомобильсенче чӑтмасть. Ҫавӑнпа та машинӑсем шыва анса кайнисем кайнӑ тӗслӗхсем те нумай. Эпир ҫак рейда пӗтӗм федерал ведомствин сотрудникӗсемпе ҫак рейда ҫынсене сыхласа хӑварас тесе пулӑсене пӗтӗмпех кирлӗ мар методсемпе тытса пӗтересрен сыхласа хӑварас тесе тӑватпӑр. Хӑш-пӗр пулӑҫӑ тӗрӗслеве тухнӑ инспекторсене курсанах тарма хӑтланать. Теприсене вара ку пачах та шиклентермест. Саккуна пӑсакансен тӗлӗшпе протокол ҫыраҫҫӗ. Браконьер пулӑҫсем вара хӑйсене тӳрре кӑларма та хӑтланаҫҫӗ. Вӗсем ҫут ҫанталӑк надзорӗн инспекторӗсемпе ҫеҫ мар, полици ӗҫченӗсемпе те сас хӑпартса калаҫаҫҫӗ. Браконьер пулӑҫсен кӗсйи самаях ҫӳхелет-мӗн. Саккунсӑр майпа пулӑ тытнӑшӑн 3000-рен пуҫласа 5000 тенкӗ таран кӑларса хума тивет. Инспекторсем рейд вӑхӑтӗнче пулӑҫӑсене пӑр ҫинче хӑйсене мӗнле тытмалли пирки тата хӑрушӑ лару-тӑрӑва кӗрсе ӳксен мӗнле ҫӑлӑнмалли ҫинчен буклетсем валеҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Пирӗн республикӑра туризм индустрийӗн лидерӗсен конкурсӗ иртет. Ӑна йӗркелекенсем ҫак тытӑмра ӗҫлекенсене ҫапла майпа хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн ят-сумне ӳстерессишӗн тӑрӑшакансене уйрӑм номинацисенче те палӑртаҫҫӗ. Республикӑри чи лайӑх экскурсовода хӑнасене йышӑнакан вырӑна суйласа илӗҫ. Унта хӑна ҫурчӗсем, санаторисем, кану базисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енӗн турист сӑн-сӑпатне сӑнлакансене те чыслаҫҫӗ. Регионти чи лайӑх турист фирмине пӗлме пулать. Ҫак тытӑма ӑнӑҫлӑ аталантаракансене палӑртӗҫ. Ҫав шута шалти, тулашри, ачасен, круиз, сиплев, ял экологи туризмӗ кӗрет. Чи лайӑх турпартнер, туробъект ятне те пӗлме пулать. Инвестици проекчӗсене те палӑртмасӑр хӑвармӗҫ. Конкурса Чӑваш Енри организацисем, усламҫӑсем, гид-куҫаруҫӑсем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем, вӗренӳ учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем, музейсенче вӑй хуракансем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Анкетӑсене тата заявкӑсене Республикӑри культура министерствине ҫак адреспа ярса памалла. Шупашкар хули, Президент бульварӗ 17-мӗш ҫурт, улттӑмӗш хут. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 813 52 64 22 92. Шурӑ Шупашкар Раҫҫейри чи илемлӗ тата паллакан хуласен рейтингӗнче пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Интернет-сасӑлава хутшӑннӑ 83 000 ҫын ытла Чӑваш Республикин тӗп хулине суйласа илнӗ. Интернетра пынӑ сасӑлава Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн раштавӑн вӑтӑрмӗшӗнче пӗтӗмлетнӗ. Конкурса пурӗ Раҫҫейри 81 хула хутшӑннӑ. Рейтингра чи нумай сасӑ пухса Хабаровск ҫӗнтернӗ. Уншӑн 192 000 ҫын сасӑланӑ. Унтан Ӗпхӳпе Кострома пыраҫҫӗ. Чи сахал сасӑ Якутскпа Анадырь пухнӑ. Чи илемлӗ тата паллӑ хуласен конкурсне 2012-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ун чухне Смоленск ҫӗнтернӗ. 2013-мӗш ҫулта вара Шупашкар чи нумай сасӑ пухнӑ. Кӑҫал интернетри сасӑлав малалла пырать. Хальхинче рейтинга 83 хула хутшӑнать. Город России .рф сайта кӗрсе эсир те сасӑлава хутшӑнмашкӑн пултаратӑр. Шупашкар паянхи куна 13-мӗш вырӑнта тӑрать. КВН вылякан Шупашкарти чӑваш ҫамрӑкӗсем Кивин 2015 фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Хаваслисемпе тавҫӑруллисен пӗтӗм тӗнчери форумӗ Сочире пырать. Хура тинӗс хӗрринче кӑрлаҫӑн 12-мӗшӗнчен тытӑнса 24-мӗшӗччен пыракан Кивин 2015 фестивале Шупашкарсем тата столица регион лигинче вылякан командӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш КВНщикӗсем ҫакӑн йышши сумлӑ форумра пирвайхи хут ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫулсерен пулса иртекен пӗтӗм тӗнчери фестивале Чӑваш патшалӑх университечӗн, Шупашкарти коопераци институчӗн КВН командисем тата столица лигӑн пӗлтӗрхи вице-чемпионӗ Чӑваш Ен ушкӑн. Ҫав йышра Павел Валиуллин, Лев Сердцев, Родион Мизюк, Олег Ремезов тата столица лига директорӗ Михаил Елисеев. Чӑваш Енӗн КВН командин Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ ытти вун-вун ушкӑнпа пӗрле чи ҫӳллӗ шари тӳресен умӗнче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартмашкӑн тивӗ. КВН редакторӗсен ӗҫне тӗнчипе паллӑ Масляковсем ашшӗпе ывӑлӗ йӗркелесе пыраҫҫӗ. Фестивальте тухса пултарулӑха еплерех кӑтартма пултарнинчен нумай килет. Командӑсене ун тӑрӑх КВНӑн телевидени, тӗп, регионсен хушшинчи тата регион лигисене хутшӑнмашкӑн суйласа илеҫҫӗ. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе паянлӑха сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре пуличчен. Хаксем Ҫӗнӗ ҫулта мӗн чухлӗ ҫӳллӗ кармашнине паян Шупашкар пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева тата Антон Ковалевпа Владимир Карпов хула депутачӗсем виҫӗ пасара ҫитсе тӗрӗслерӗҫ.